اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وأن الله تعالى يقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله تعالى يرزقنا العلم النافع والعمل الخالص المقبول وحسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح معلمينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Puji syukur kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpahan rahmat, curahan taufik, hidayah serta inayah pertolongan yang datangnya selalu hanya dari Allah. Tak lupa salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah keharibaan kepangkuan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat serta pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jamaah salat subuh yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Maka berkata pengarang ini kitab Asy-Syaikh Abil Laits As-Samarqandi di dalam kitab beliau Qurratul Uyun wa Mufrahul Qalbil Mahzun. Mudah-mudahan derajat beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan semoga kita semua beserta zuriat dan keturunan kita selalu mendapat manfaat dan keberkahan daripada segala ilmu beliau dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila an qala, sampai kepada perkataan beliau, sambungan daripada pengajian kita membicarakan dalam masalah siksa bagi orang yang berzina. Dan mudah-mudahan kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala
daripada segala yang diharamkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar baginda Rasulullah, ihzaruz zina fa inna fihi sittu khisalin. Jauhi oleh kalian akan zina, maka sesungguhnya di dalam zina tersebut ada 6 macam yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada siksa. Salasatun fid dunya wa salasatun fil akhirah. 3 macam di dunia dan 3 macam di akhirat. Itu semalam. Lalu fa amma salasatu fid dunya fa innahu yudhibul baha'a min wajhihi. Yang pertama, adapun maka bahwasanya 3 macam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika masih di dalam dunia, fa innahu, yang pertama, maka bahwasanya itu yudhibul baha'a min wajhihi, menghilangkan wibawa daripada muka orang tersebut. Orang yang berzina nih, muhanya kada berwibawa lagi, kada nyaman lagi dilihat, kada nyaman lagi dipandang. Ya, orang berzina. Dan yang kedua, wa yurisul faqra, dan bahwasanya zina itu apabila dikerjakan, apabila digawi, yurisul faqra, maka mewariskan ia zina tersebut kepada si pelakunya akan kefakiran. Hidup kada bakal cukupan, kurang aja, ya kalau kurang aja. Ini nang ahli zina nih. Ya, dan masalah fakir, masalah kada cukup, bukan berarti harus miskin, ya kalau bukan berarti harus fakir, kada. Artinya amun orang tuh kada bakal cukupan lalu harus kada berduit lah, kada. Bisa aja orangnya sudah berduit, bisa aja bisnisnya jalan, ya kah? Pina dilihat cair, ya kalau tahu cair lah pian. Isyhadu anna hadzal mayit min ahlil khair, jar. Sakanya jerbuhannya apa? Cair. Tahun berapa dahulu lah? Waktu Nurul Jannah masih dahulu sekolah, masih sekolah di Nurul Jannah, tahun 2003-2004 lah. Lalu sembahyang kipayah ke anu sita, ke Gatot, nang dahulu guru Abu ya guru Syukri pengajian dah. Rumah siapa dulu? Kadi ingat dulu nah. Siapa guru? Guru Syukri Martapura toh pengajian dahulu di situ. Kuitan Haji Nurhin kah? Nah, kuitan Haji Nurhin rasanya. Jadi amploknya ganal. Lalu ai sahutan buahnya cair. Isyhadu anna hadzal mayit mahdil khair, cair jar buahnya. Daur benar. Mun kipayah di wadah kita, wah ini gen ya kalau mun kipayah di darat-darat situ paling 20.000. Iya nang jerbuhannya berapa? Seangkatan jar 5.000 ya. Sekali kipayah, nah Allahu Akbar 5.000 berarti sekali kipayah berapa? 20.000. Nya sekali angkat 5.000, ya kan? Sekali angkat 5.000 20.000 berarti. Ada nang itu taganal pada 20 bahari pulang. Lalu bicara fakir bukan berarti harus kada berduit. Banyak aja orang nang apa, nang sudah mapan dilihat, tetapi hatinya kada merasa cukup.
Ya. Bisa kadang merasa cukup dalam masalah apa? Dalam masalah materi, dalam masalah harta, gara-gara berzina nih, ya kan? Gara-gara berzina. Atau memang orangnya berduit aja sudah, orangnya cair aja sudah, tapi merasa kada cukup, kurang aja. Atau memang usahanya kada mau jalan, berusaha, berbisnis, berdagang atau segala macam, kada mau berujung, kada mau jalan. Sebab apa? Sebab ini tadi, yurisul faqra, mewariskan mewariskan zina itu kepada si pelakunya akan kefakiran. Di lain-lain pang lah tingkatan kehidupan kita nih, status sosial kita nih masing-masing, ya kalau masing-masing. Mun di darat tuh pian, mun di darat tuh orang becari iwak, hendak makan. Maka modelnya apa ya? Dilihat tuh pina damai, nyaman, tenang. Iwak di higa rumah, apa hendak iwak? Popuyu, sapat siam, nila. Popuyu, sapat siam, nila. Popuyu sambil diunjun, asa cukup sudah, dahai ampe. Siangi makan. Sapat siam, nah pasang tamburu. Masukkan aja tuh kainnya. Nila kadang-kadang bubuhannya situ pakai senapang. Itu nang di darat sana, ada nang di wadah kita nih, lalu ke pasar aja. Nukar. Kadang-kadang siang akan minta siang akan lawan orang pulang. Ada lagi nang di atasnya, kada lagi ke pasar, kada lagi minta siang akan. Ada nang minta siang akan nih masih bawa bulik, masih membumbui lagi. Imbah itu digoreng seorang pulang disanga, ya kah? Hanyar makanan. Ada ini kada lagi menggoreng seorang, tulak ke warung nukar nang masak. Entah bawa bulik atau makan di warung. Nah, status sosial kita nih masing-masing. Cuma ya itu tadi, rasa cukup itu bukan dilihat dari status keadaan orang tersebut. Dilihat pina nyaman, dilihat pina bagus, dilihat pina sugih sudah, sekalinya hatinya merasa kurang. Nah ini yurisul faqra, mewariskan akan kefakiran. Atau memang dasar fakir juga, iya. Atau memang dasar fakir juga, dasar kada berduit, dasar kada cair, dasar kada mau jalan usahanya. Nah ini naudzubillah, gara-gara berzina lalu nang kaya itu, wa yurisul faqra. Yang kedua dan yang ketiga, zina itu akibat yang diberikan akibat yang diberikan efeknya daripada zina tersebut. Yang ketiga, wa yunqisul umra, dan mengurangi ia akan umur, handap umur, berkurang umurnya. Kayak apa kisahnya itulah, orang yang berzina nih handap umur. Bahkan kan rancak tuh ada berita-berita ditemukan mayat di dalam kamar hotel, nang kayak ini kisahnya. Bebuihan montongnya, orangnya Tuhan ya, sekalinya imbah minum obat kuat, gara-gara hendak ini tadi, gara-gara hendak itu berkurang umur jadinya. Atau disebabkan daripada zina itu penyakit ini, penyakit itu datang. Allah. Wa yunqisul umra, dan mengurangi ia akan umur, menghandapi umur. Itu di dunia. Wa ammal lati fil akhirah,
Dan adapun yang apa? Akibat yang diberikan dengan sebab zina itu di dalam akhirat kaina apa? Fa innahu yujibu sakhatallah. Menyebabkan orang tersebut pasti akan mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasti orang tersebut akan mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sedangkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, biarlah dikatakan bahwasanya siksa neraka itu hanya mazhar atau nampaknya kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala, sang pemilik siksa itu, bahasanya adalah mana beratnya siksa neraka lawan murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar guru kami, lebih berat murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala dibanding siksa api neraka. Kenapa? Karena neraka ini hanya cuman yang ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada siapa? Kepada orang yang maksiat. Nangka ini nah, bila ikam maksiat ini siksanya, neraka ikam masuknya. Tetapi itu hanya perwakilan dari murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi lebih daripada itu ada yang lebih berat daripada siksa neraka. Apa itu? Yaitu murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Tuhan tuh sangit, bila Tuhan tuh murka, ini lebih bahaya. Karena apa? Karena di sini dimurka dari Allah Subhanahu wa ta'ala ini awalnya. Makanya sebaliknya itulah dikisahkan, sebaliknya daripada neraka, daripada murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sebaliknya apa itu? Yaitu surga, nikmat. Ya, kalau padangnya nikmat, tempatnya nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan segala apa yang kita pinta diberikan di dalam surga itu. Mudah-mudahan kita masuk surga seberataan. Tetapi ujar dikatakan bahwasanya memandang kepada zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala kelak di dalam surga itu lebih nikmat daripada nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surga. Karena apa? Karena Allah ta'ala ridha. Karena Allah ta'ala senang kepada kita. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Radhiyallahu anhum wa radu an. Lalu itu sebaliknya tadi. Yujibu sakhatallah. Kenapa disebutkan murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Disebutkan bahwasanya siksa kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala ini termasuk daripada akibat yang ditimbulkan daripada zina. Karena murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala ini lebih berat daripada siksa neraka. Nang kaya apa aja amun murka, sudah murka nih dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tuh lah lawan kuitan. Ya, kalau kuitan sangit, kuitan marah, kuitan kada nyaman lawan kita, biar nang dimakan ini nila, biar nang dimakan ini ayam bepanggang, tapi kuitan merangut lawan kita, sarik lawan kita. Ya, kalau pada waktu itu kada nyaman, biar nang dimakan nyaman, tetapi keadaan kada nyaman, apalagi sudah disiksa, dimurkai hapulang. Nah, itu fa innahu yujibu sakhatallah. Yang pertama di dalam akhirat. Yang kedua, wa yujibu su'al hisab. Su'al hisab. Kelak di akhirat sudah mendapat murka dari Allah Subhanahu wa ta'ala, ditambahnya lagi su'al hisab. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memperhitungkan dan akan menghisap orang tersebut dengan sejelek-jeleknya hisab. Kadang-kadang astilah dilewati, kadang-kadang astilah diberi diskon, kadang-kadang astilah diberi keringanan tuh kadang-kadang.
sabarataan dihitung. Sabarataan dihitung. Ayo, nikmat apa nang ikam pakai? Berapa sewanya? Apa nang ikam apa? Apa nang ikam timbal balikkan daripada nikmat tersebut? Sudahkah ikam tunaikan daripada hak-haknya? Mata nang kayak apa? Aku berikan pandangan, kemana menggunakan? Tangan aku berikan nikmat tangan, kemana memakainya? Dan terus. Berapa tahun ikam hidup di dunia? Nikmat yang aku pakai, kayak apa urusan itu? Sabarataan dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kalau dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada nikmat ini, nang nikmat nih sudah diberikan oleh Allah ta'ala, lalu kita hendak apa? Hendak hendak menunaikan hak kita dan kewajiban kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, kada bakalan bisa dah. Kan ada diceritakan tuh Bani Israel. Bani Israel yang hendak dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam surga, lalu ujar Allah ta'ala, masuk ke dalam surga dengan rahmatku, ujar Allah ta'ala, dengan rahmatku. Lalu ujar siapa? Ujar Bani Israel tadi, bal bi amali, kada wahai Tuhan, ulun hendak masuk surga dengan amal ulun, dengan amal ibadah ulun. Kenapa? Karena si Bani Israel ini kisahnya 300 tahun hidup dan isinya hanya ibadah kepada Allah, kada ada maksiat, kada ada maksiat. Sabarataan umurnya nang 300 tahun ini dipakai gasan ibadah. Siangnya puasa, malamnya beribadah. Jakanya weh ini tuh, siangnya puasa, malamnya baca Quran, baca amalan dan segala macam sembahyang. Itu juga wian. Berapa umurnya? 300 tahun. Lalu minta lawan Tuhan. Bal bi amali, tetapi dengan amalku, ujar siapa? Ujar si Bani Israel. Lalu ujar Allah, la birahmati, dengan amal ulun Tuhan. Hitung amal ulun sehingga ulun berhak masuk ke dalam surga. Karena ulun Tuhan si fulan ini merasa puas dengan amalnya, merasa puas dengan hidupnya nang hanya diisi dengan amal ibadah nang kayak itu. Lalu dihitung, ayo wajar Tuhan, hitung ay. Sekalinya dalam riwayat itu nang dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ni amal dihisab, ni amal kebaikan, diandak di dalam kaffah. Kaffah itu apa? Ini apa? Daun timbangan. Di sini amal baik, di sini apa? Dihitung dengan apa? Dengan pemberatnya, dengan pembandingnya. Lalu dibanding dengan apa? Dengan kerlipan mata, nikmat kerlipan mata yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Riwayatnya adalah kada matanya, kada pandangannya, kada matanya, kada pandangannya, kada. Kita nih pian amun menghitung nikmat, inggan mata tu nalah, inggan matanya bunga sudah kita diisi mata. Limbah itu pulang kawa melihat dengan mata tersebut. Limbah itu pulang mata nih bekijip. Nah, ya kalau kawa bekijip itu nikmat. Coba ijab ya, namun kada kawa bekijip apa kabar? Cagat nang kayak itu. Maka kijipan mata kita ini otomatis, ya kah? Otomatis pina uyuh bekijip ya. Atau bilanya ada pina nang hendak datang nih ke mana? Ke mata kita. Coba kita bakal daraan tuh nah. Jadi ya kalau lalu jatuh tep jar bekijip. Kenapa? Karena ada nang hendak masuk bekijipnya tuh nah. Neng itu jangan dihitung. Lalu diandak. Selama 300 tahun bekijip terus jar Tuhan. Berapa baterainya? Berapa mesinnya? Berapa nikmatnya, apa nang ikam rasakan daripada kenyamanan hitung ujar Tuhan lawan ibadah 300 tahun. Tak begitu diandak sekalinya berat nang ini daripada amal. Allah, berat kerlipan mata ini, berat kijipan mata ini daripada amalnya. Nah ini
belum nikmat tangan, belum nikmat batis, belum nikmat telinga, belum nikmat dan segala macam. Ini 300 tahun dan isinya amal ibadah. Kayak apa kita nang hidup 60 tahun, 70 tahun, 60 tahun, 70 tahun, mudahan diampuni seberatan lah. Mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala seberatan. Nah, nang 60 tahun ini nih kada lengkap juga kita, kada sempurna kita juga lawan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan nang dihisap oleh Allah, nang dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat, kalau Allah taala memberatkan hitungan kepada kita, memberatkan hisab kepada kita, wa amma bi ni'mat wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kada kau menghinggakan kita nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa nikmatnya, berapa macamnya, nang kayak apa-apa macam-macamnya, kada sanggup. Kada sanggup. Tetapi bagi orang nang ahli zina, Allah Subhanahu wa taala akan memberatkan hisabnya, akan memberatkan hitungannya kelak di akhirat, dihitung bujur-bujur oleh Tuhan. Kada danang terlewat, kada danang diringankan, kada danang didiskon oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa su'al hisab. Nah, itu dah yang kedua. Dan yang ketiga, fa innahu yujibul khuluda finnar. Dan yang ketiga, bahwasanya zina itu mengakibatkan atau menyebabkan si pelakunya akan kekal di dalam api neraka, Na'udzubillah. Wa yaqulu Allah Subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala, dan berfirman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhitallahu alaihim wa fil azabihum khalidun. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhitallahu alaihim wa fil azabihum khalidun. Gara-gara apa? Gara-gara amal, gara-gara perbuatan, gara-gara apa yang kita kerjakan di dunia, waktu hidup di dunia nih, gara-gara kelakuan kita, gara-gara gawian kita, lalu ujar Allah Subhanahu wa ta'ala, ansakhitallahu alaihim wa fil adabihum khalidun. Gara-gara nang kita gawi di dunia, Allah Subhanahu wa ta'ala murka kepada orang tersebut, dan Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan orang tersebut kekal di dalam api neraka. Sehingga yang akan mengakibatkan siksa adalah dosa kita, dan yang akan mengakibatkan nikmat kelak di akhirat adalah amal ibadah kita. Makanya tadi dalam ayat yang dibacakan oleh imam waktu sembahyang tadi, la tanfa'akum arhamukum wala auladukum, kada akan memberikan manfaat kepada kita, arhamukum, ujar Tuhan, keluarga kada ada manfaat, anak kada ada manfaat. Kenapa? Karena yang bermanfaat itu adalah amal kita. Lalu yaumal qiyamati yafsilu bainakum, kelak di hari kiamat, apabila kita sudah berjumpa dengan hari kiamat, lalu ketahuan aja tak? Makanya ujar Tuhan, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Perkara kita masing-masing nang kita urus. Kada ada masalah kawan, kada ada masalah sahabat, kada ada masalah anak, kada ada masalah kuitan. Siapa nang akan membela kita? Nang akan membela kita, nang akan kita dapatkan manfaat apa itu? Yaitu
yaitu amal kita. Makanya itulah dalam doa apa? Dalam doa bubuhan nang kakanakan membaca Al-Quran di TPA tuh ya kalau Allahumma arhamna bil Quran ya kah? Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah ya kalau lalu sambungannya ujungnya apa? Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Ujar ya kalau hafal kita berataan tak? Hafal kita berataan. Lalu maknanya apa? Maknanya warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Ini amal kita nih lah, amal kita. Ujar doa kita tanya kalau ya Allah berikan rezeki kepada kami untuk membaca Al-Quran itu siang dan malam. Berarti apa? Berarti amal ibadah itu adalah rezeki dari Allah. Rezeki dari Allah. Nang kita kau membaca Quran, nang kita kau membaca dalail, nang kita kau hadir maulid, nang kita nih kau i'tikaf di masjid, duduk di pengajian nang kayak ini, itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu. Kenapa? Karena rezeki ini nang paling penting, nang akan menyelamatkan kita di akhirat. Kadang-kadang kita berpikirnya rezeki itu apa? Materi, duit, rumah, mobil, kendaraan. Ya kalau tabungan nang banyak, itu rezeki? Enggak. Itu rezeki hissi. Rezeki jasmani kita, tetapi di situ ada rezeki maknawi, rezeki nang lebih baik daripada itu, yaitu rezeki nang menyebabkan kita akan mendapatkan kenyamanan ibadah, hati nang tenang, dan akan berlanjut kenyamanan tersebut sampai ke akhirat. Mudah-mudahan kita selamat seberataan lah. Amin ya rabbal alamin. Nah ini. Lalu ujungnya apa jar? Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar. Ujungnya waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya kah? Ya Allah, jadikan Al-Quran itu sebagai pembela untuk kami kelak di akhirat. Amal-amal kita ini nah akan membela kita. Amal ibadah kita ini nah akan mendukung kita untuk mendapatkan nikmat dari Allah. Makanya ujar orang-orang soleh itu berdoa, Allahumma ja'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina. Ya Allah, jadikan segala apa nang baik-baik nang ada di sekitar kami nih, jadikan ia sebagai pembela untuk kami, bukan untuk menjadi pemberat atas kami. Bisa jadi nang baik-baik itu bukan untuk membela kita, tetapi bahkan memberatkan kepada kita. Contoh, Al-Quran ada tetapi kada bisa membuka, kada bisa membaca, jadi pajangan di rumah. Ini nang kada mendapat rezeki ngarannya. Pengajian ada tetapi kada bisa turun, majelis ada tetapi kada bisa hadir, masjid ada tetapi kada heran-heran lawan masjid, maulid ada tetapi kada bisa tenang di dalam maulid. Nah ini nih, sehingga Al-Quran, majelis, masjid, musalla, pengajian dan segala macamnya nang inya kada tahu menahu dengan pengajian dan segala macam tersebut bukan untuk membela inya kelak di akhirat, tetapi bahkan menjadi pemberat atas dirinya kelak di akhirat. Nah ini, makanya amal ibadah itu akan menjadi pembela gasan kita. Mudah-mudahan kita selamat seberatan, panjang umur, sehat badan, dan mudah-mudahan dimudahkan segala urusan kehidupan kita dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang luas, yang halal, lagi berberkat dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita. Begitu juga dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita serumahan, seberataan, separanakan.
mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkannya kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga dalam keadaan hal Allah Subhanahu wa taala ridha dan senang kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ulun pribadi minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian seberataan.